Si te aburres durante la clase, puedes intentar hacer slime líquido antiestrés. Primero, prepara un recipiente con agua y añade unas gotas de tu color favorito. Después de mezclar bien, agrega 2 cucharadas de goma guar. Mezcla completamente y filtra las impurezas de la superficie. Luego añade el activador y sigue mezclando hasta que el slime se despegue de los bordes del recipiente. Así obtendrás un slime que fluye como agua. Si además le agregas un poco de algodón y lo mezclas bien, también podrás obtener un slime con textura de granizado. Si lo metes en el congelador por unas horas, tendrá una sensación totalmente diferente. Tú también pruébalo.